¿Cuál es el aporte de Aruba en la delegación holandesa que está participando en la asamblea? Well, na Aruba nos ta confrontando diferente reto y crisis. Nos tin crisis di COVID cu nos ta atendiendo cu nos tin reto di cambio climatico cu nos tambe ta afecta den dia nan kipe. Nos tin reto di conflicto di Ucrania cu a causa inflacion halto y ta importante pa aki na Nacion Uni na realisa cu tur reto nan aki ta causa pa pais nan grandi, pero nos como pais chikito tin cu soluciona pa nos mes, pa nos por yuda nos comunidad. Y e papel mas importante cu busca aki nan pa hasi ta pa accesa fondo, pa yega na acceso di fondo cu tin aki na Nacion Uni pa yuda nos. Nos a papia di energy policy, nos a papia di gender policy, nos a papia di Sustainable Development Goals. Importante awor aki nan ta pa nos haya fondo pa nos por ehecuta nan tambe. ¿Cómo van los proyectos que tienen con Clinton Foundation y de qué manera pueden ayudar, pues, a Aruba en un futuro cercano? Clinton Foundation ya pa hopi aña ta pone hopi atencion na pais nan hopi vulnerabel. Aruba ta un pais vulnerabel, pa yuda nos accesa fondo pa nos por yega na ehecuta proyecto. Pero cu pandemia nos ta hopi avansa den proyecto nan di innovacion y enseñansa y awor aki nan nos a bolbe bin cu e tema aki na mesa. Nos kier inverti den enseñansa. Aki nan nos a haya mas hopi conferencia y reunion cu ta eigenlijk indica cu awor cu tin recuperacion, tin cu eigenlijk inverti den un sistema di enseñansa mas fuerte, un sistema di salud basico mas fuerte, pero net awor aki na Aruba nos tin reto cu nos tin cu corta e gasto. Kiermen aki na Clinton Foundation a indica cu nan ta dispuesto pa considera e peticion aki, yuda nos tin un sistema di educacion, di innovacion na educacion hopi mas fuerte, pa asina yuda Aruba bay padilanti. ¿Qué avances ha habido en el tema de la sostenibilidad y cuál es la importancia que para el gobierno de Aruba tiene? E meta di desaroyo sostenibel, SDGs, un compromiso cu nos a duna ya caba como pais cu nos ta bay cumpli cu ne. E meta e SDG ta como meta crea un miho mundo na 2030. Nos ta comprometi pa sigui cu ne. Pa loke ta trata, por ehempel, enseñansa, salud, energia, nos tambe tin cu transiciona di energia, no, awor cu nan ta depende hopi di HFO, pa bay over na energia sostenibel. Nos compromiso nan ta sigui manera cu ta claro, e reto cu nos tin talbes por trece retraso den algun proyecto, pero nos ta sigui comprometi y esey ta loke mi a trece padilanti tambe aki na Nacion Uni. En Naciones Unidas, uno de los temas que se tocaron también fue la educación y la igualdad de género, ¿no? Para justamente tener acceso a la educación. ¿Cuáles los retos que ustedes tienen? Si, e tema di igualdad entre hende homber y hende muhe a bin hopi padilanti. Mi a bisa cu hopi orguyo mi por presenta Aruba su cifra, no, cu eigenlijk pa loke ta trata enseñansa, educacion, nos no tin mucho diferencia entre mucha homber cu mucha muhe. Nos sa si, y esey ta e reto cu nos tin. Nos sa si cu pa nos prepara nos muchanan pa trabou di futuro, hopi di nan bay tin mester di materia nan ciencia, tecnologia, matematica y ingenieria. Anto no ta hopi mucho mucho interesa. Pues mi a comparti e preocupacion ey cu mi tin, pero tambe a comparti tambe kico ta e plan cu nos ta haciendo a traves di Futura, a traves di innovacion, Supernova, STEM the Gap, anyway, tur proyecto cu nos conoce na Aruba, m'a trece esey padilanti. Un cos importante, si nos kier berdad pa hende muhe nan lidera, anto nos tin cu prepara nan di awo. Y si awo di recuperacion nos no para keto na e rol ey nan, paso, laga nos honesto, e crisis a dal nos tur duro, pero esunnan mas afecta, esunnan mas vulnerabel. Nos muchanan, nos hende grandi y nos hende muhe. Si awor aki na di recuperacion nos no para keto na papel di hende muhe, anto nos ta riesga di perde tur loke esnan di generacion prome cu nos a logra como hende muhe. Y esey ta hopi importante pa trece padilanti. Ya para finalizar, la frontera entre Venezuela y Aruba, que no está abierta, ¿ha habido avances en esta negociación? Aki nan mi a topa cu e vice-ministro di Latinoamerica y Caribe di Venezuela. Nos no a yega na toca e topico aki nan, pero el a expresa su deseo si pa nos sigui papia riba e apertura di frontera. Y ami a expresa di mi banda cu pa nos ta hopi importante pa na mesa nos yega na palabracion pa yega na apertura di frontera na forma safe, sigur y responsabel. Y el a comprende esey y nos lo sigui riba esey den proximo dia.